Cornes ar gic gornel. Mewn i'r canol, a mae'n cael ei gorfodi i gefn y rhwyd. Bron oddi ar gefn Danny Davies, dwi'n meddwl. Ond fydd y Seintiau Newydd ddim yn poeni. Maen nhw ar y blaen, a'r amddiffynnwr yn y lle iawn i wiro'r bel i gefn y rhwyd. Redmond. Nôl at Brobl. Uchel i'r cwrt cosbi ac i Dan Williams ar y postyn pella. Rhywsut, mae Met Caerdydd yn clirio Mwandwe. Yn dawnsio heibio i Cornes. Mae'n dal i fynd. Mae ganddo fo gymorth y fan hyn. Adam Roscrow. Roscrow! Trwy goesa'r golwr Nathan Shepherd. A bron yn syth. Mae Met Caerdydd wedi taro'n ôl. Un yr un. Gwrth ymosodiad chwim. A phas Mwandwe yn gywir i lwybr Roscrow sy'n sgorio yn erbyn ei gyn glwb. Cornes ar gic gornel. Tuag at y postyn pella. Robl ar ergyd. O, am ergyd hefyd. Efo tu allan i droed dde. Doedd o ddim yn bell o gwbl yma na Ryan Brobel. Techneg hyfryd. Ond methu cweit a tharo'r targed. Mae'n le gan Bodenham. Allan at Ryan Brobel mae'n mynd. Brobel i chadw hi mewn. Dan Williams mae o, pas hyfryd. Williams ar draws y cwrt cosbi. Dal yn o i Wilson. A'r seintiau newydd. Nôl ar y blaen. Doedd Wilson ddim am fethu o fanno. Mi ddisgynnodd hi ar blat iddo fo. Ac mae'r ymosodiadau lawr y dde yna wedi talu ffordd i'r Seintiau Newydd. Y Seintiau Newydd nôl ar y blaen o ddwy un. Mwandwe. Os gormod o hwnna i Dom Cornes, traed da, ond yna yn colli'r meddiant. Reynolds at Elliot Evans. Mwandwe ar ymyl y cwrt cosbi. Dal yno, ail ergyd. O ddim yn rhy bell. A bron i'r un peth ddigwydd unwaith eto. Y Seintiau'n sgorio. A Met Caerdydd yn unioni ar unwaith bron iawn. Edmund allan at Danny Davies. Brobl o'i flaen o. Ryan Brobl yn erbyn CJ Craven. Croesiad tu mewn. O, a mae honna wedi disgyn i gefn yr rhwyd. Rory Holden sy'n dathlu. Ond mae rhaid gofyn cwestiynau o'r golwr Kellen Absalom yn fanna. Rory Holden sy'n hawlio'r cyffyrddiad ola i'r Seintiau Newydd. Disgyn i CJ Craven. Craven at Barney Sodi. Sodi. Cymorth ar y dde gan Craven sy'n croesi. Tuag at Roscoe yn y canol. Mae'r peniad yn disgyn i Reynolds. O, oh, mae'n methu o'r e wyth llathen. Ac mae o'n gwybod y gallai fo fod wedi gwneud y well yma yna. Mi ddisgynnodd un hyfryd iddo fo yn y cwrt cosbi o beniad Harrison McGahey. Ond Reynolds methu taro'r targed. Ben Clark at Adam Wilson. Wilson yn rhedeg tuag at Barney Sodi. Traed chwim ganddo fo a'r croesiad tu mewn. O, mae'n taro'r trawst. Oddi ar un amddiffynwyr Met Caerdydd yn y diwedd. Bron yn gôl i'w rwyd ei hun. Dihangfa i'r tîm cartre.